أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di majelis taklim rutin malam Jumat, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam kategori orang-orang yang selalu bersyukur atas nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, terutama nikmat sehat dan waktu luang, sebagaimana yang Rasulullah SAW pernah sabdakan tentang nikmat sehat dan waktu luang ini, bahwa banyak orang yang melupakan nikmat sehat dan waktu luang tersebut. Sebagaimana sabda beliau yang pernah menyatakan bahwasanya banyak sekali orang-orang yang lupa terhadap nikmat sehat dan waktu luang, yakni nikmatani maghbunun fihi ma katsirun minan nas asyatu wal faragh. Ada dua nikmat yang banyak orang melupakannya, yakni nikmat sehat dan waktu luang. Sehingga ketika kita tidak mau meluangkan waktu, ya tidak akan ada nanti waktu luang itu. Ketika suwe sakit lagi muni jarine loro aku gak iso ngaji, padahal pas sehat gak budal ngaji. Ya ngono. Engko ya ngono. Kadang-kadang wis kadung sibuk saiki gak budal ngaji, padahal waktu gak sibuk ya gak budal ngaji. Meneh sih sibuk kan ngono. Tapi kadang-kadang memang ada ya di antara teman kita yang diuji dengan kesibukan, itu memang ada. Teman kita itu ketika kehidupan ekonominya itu miskin mergawe kangelan, itu malah budal teka-teka ngaji. Ketika lancar kerja nih, malah gak budal ngaji. Itu ada itu menjadi pelajaran bagi kita. Karena apa? Karena semua itu nikmat itu semuanya itu baik itu nikmat atau musibah, yakni kemiskinan ataupun kekayaan, itu ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Ada orang yang diuji melarat itu kuat, diuji sugih gak kuat. Diuji sugih malah adoh ke majelis taklim, ketika diuji melarat malah perek ke majelis taklim. Mulanya ketika kita berdoa itu yang penting semua yang kita miliki itu mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekarang kita masih dalam bab tentang masalah gambar. Jadi masalah gambar itu termasuk masalah yang sensitif. Sensitif karena apa? Karena dipakai oleh tokoh-tokoh ulama setempat kita ataupun dimanapun ulama itu masih banyak yang memakai gambar-gambar biasanya. Jadi engko biasanya ketika kita membahas gambar dengan dalil itu jawaban mereka itu tokoh mereka. Biasanya jawabannya tokoh mereka. Jadi kita itu dibandingkan dengan tokoh mereka yang memakai gambar kan. Yo gak matuk nang ngono. Ketika kita berdalil dengan hadis, itu jawabannya harus dalil pula dengan hadis. Bukan dengan keadaan dari ulama tersebut. Karena ulama itu kadang-kadang mengatakan hukum haram lah dekne yang melakukan kok. Meskipun ulama itu, misalnya kadang ono ulama ngarani nek jenenge gendaan niku pacaran ora haram nih. Kadang-kadang lah yo ono kiai utawa ustaz sing muni gendaan haram lah ya gendaan kok kan ngono. Pepeh dhewe gendaan berarti halal kan ngono mosok. Kan ndak ngono lho. Hukum itu yang tertulis, hukum itu yang nanti ada di dalam kitab itu hukum. Sedangkan praktek orangnya itu nanti individu, itu masalah oknum kan ngoten ta Pak nggih. Masalah oknum enggak. Ketika ono ustaz melakukan sesuatu, berarti itu boleh. Jangan seperti itu. Bisa jadi ustadznya khilaf.
atau memang kalah dengan nafsu, bisa juga. Mulane kadang-kadang dikatakan ustadz, kadang juga manusia, kiai juga manusia, ulama juga manusia. Kadang-kadang pas luput sampean contoh, sampean gawe pedoman niku kan ya ra gathuk. Kan ngono. Kan ra gathuk, padahal sebagaimana sing aku bahas masalah gambar kan juga seperti itu kan. Bantahane ulama kan. Ulama, padahal di antara ulama mereka itu sing memakai gambar itu sendiri meyakini tidak boleh, bahkan memajang gambar tidak boleh, meyakini memajang foto itu sebagian mereka, kebanyakan memajang foto meyakini bahwa malaikat tidak masuk rumah yang ada gambar yang dipajang, yakni foto tersebut. Sehingga di antara habaib sendiri, di antara habaib sendiri kita tidak merendahkan mereka, tidak, karena mereka mau nggak mau tetap dzurriyyah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mereka juga orang Islam, meskipun kadang tidak sepaham dengan kita. Tapi mereka itu ada yang memahami juga sebenarnya bahwa mereka duwe gambar di foto ku nek ndekene dhuwur dicendolno diwalik. Mergo apa? Dhek berkeyakinan kok nek dipajang malaikat gak masuk diwalik, Pak. Jadi diwalik, engko nek kangen, misalnya gambare gurune atau gambare orang tuane, nek kangen dibuka didelok. Fotone niku. Tapi nek gak kangen ya ditemplekno ning dhuwur lah diwalik, gak dipajang, karena mereka sendiri ya, di kalangan habaib sendiri ada yang meyakini seperti itu, bahwa setan tidak masuk di rumah yang ada gambarnya, yakni gambar sing dipajang, terutama foto. Ini lukisan karuan, ini foto kan masih khilaf ulama, karena foto itu katakan apa kemarin itu? Bayangan yang diabadikan, sehingga masih ada khilaf di situ. Cuma nek wis wis dicetak ya iku wis dadi sama sebagaimana gambar sebenarnya. Sama sebagaimana gambar, yakni hukume meskipun tidak menandingi ciptaan Allah nggih. Meskipun tidak menandingi ciptaan Allah nek foto iku karena bayangan asli, tapi dia masuk kategori haramnya apa kemarin? Haram yang pertama kan yudhiuna khalqallah, yakni apa? Menandingi ciptaan Allah. Yang kedua, tasabuh ning gone kesyirikan nggih. Tasabuh ning gone kesyirikan, tasabuh ning gone berhala nggih. Harame gambar iku. Sing ketiga apa? Tasabuh ning gone ahli kitab nggih. Atawa perantara nggih, perantara boten tasabuh nggih, tasabuh ahli kitab, tasabuh kesyirikan, tasabuh ning gone berhala, terusan perantara menuju kesyirikan sebagaimana yang diterangkan Ibnu Abbas sama Ibnu Mas'ud nggih, bahwa awal penyembahan berhala itu apa? Dari gambar kan ngoten. Dadi iku termasuk foto iki masuk kategori loro iku, yakni apa? Tasabuh ning gone berhala, tasabuh ning gone ahli kitab nggih, ambek perantara menuju kesyirikan. Karena apa nek fotone kiai atau fotone ulama iku iso menjadi sarana kesyirikan. Karena apa foto iku kok kadang-kadang dienggo dadi koyo semacam jimat. Kan dadi koyo semacam jimat. Akhirnya nek omahe nek gambare fotone selamat, setan gak wani mlebu kan ngono malian. Akhirnya kok ora usah maca ayat kursi, ora maca Al-Baqarah, wis nganggep setan gak gelem mlebu. Kan ya repot kok kan akhirnya. Dadi jimat kan akhirnya kan. Ya dadi jimat meskipun gak disembah sebagaimana Allah, tapi menjadi syirik. Nek jimat dadine apa? Syirik asghar. Jimat engko. Jimat masuke syirik asghar, gak sampai syirik akbar nek jimat itu. Karena dia meyakini hanya perantara saja. Nek jimat biasanya ngono orang-orang. Jadi tidak mempunyai kekuatan dengan sendirinya, yakni perantara saja. Maka jimat itu nanti masuk syirik asghar. Jawabannya mesti akeh seperti itu. Nah, kita selalu belajar tentang tauhid nggih. Sebagaimana ditegaskan kemarin, yakni tauhid itu menjadikan kita rasa aman nggih, yakni alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun nggih. Menjadikan kita rasa aman di dunia maupun aman di akhirat dari adab Allah Subhanahu wa taala. Terus yang kedua kemarin menggugurkan dosa. Yang ketiga jaminan masuk surga. Wong nek bertauhid ada jaminan masuk surga nggih. Yang keempat mencegah masuk neraka secara pasti nggih. Pasti tidak masuk neraka nggih. Bisa secara pasti tidak masuk neraka ketika yakni idza kamula fil qalbi. Nek tauhid memang sempurna sampai ke dalam hati nggih. Njaba jero bertauhid nggih. Terus yang kelima, sebab terbesar menggapai syafaat Nabi Muhammad SAW sebagaimana diterangkan kemarin nggih. Wan, saiki ndi kenane? Fi masail nggih. Nggih Pak nggih. Hadise sampun sedaya. Hadis Sayyidina Ali sampun nggih. Mboten masail dereng. Fihi masailu nggih. Dan kita juga jangan lupa nggih, ketika kita punya kenalan, kita punya sahabat itu didoakan. Itu penting nggih, pesan penting nggih. Jadi ketika kita punya kenalan didoakan tanpa harus diminta dan jangan diberitahu.
Karena doanya orang yang dalam keadaan gaib, tidak ada orangnya dan tidak memberi tahu orangnya itu mustajab, dikabulkan. Mulane ketika kita ketemu dakwah juga seperti itu. Dakwah ya jenengan niku dakwah misale ning gone wong ning desane sampean niku Mbah Mudine misale mbok dakwahi ra gelem. Dia kan masih orang Islam juga. Sampeyan dongakno. Iku dongane mandi kita kan ini. Suatu saat nanti moro-moro akeh wong sing kenal sunah dedep akibat doa kita nek kita gelem mau berdoa. Begone nggone hadis dakwatul mar'il muslimi nggih. Doanya nggih seseorang Islam li akhihi terhadap saudaranya nggih. Bidhahril ghaibi dalam keadaan gaib gak ada orangnya itu mustajabun. Nggih. Mustajab nggih. Luar biasa nggih. Ning kono indarosihi malakun muwakkalun nggih. Ning gone kepalane wong sing berdoa iku ana malaikat sing diwakilkan di situ nggih. Kullama da'alihi setiap kali orang itu mendoakan saudaranya bi khairin dengan kebaikan, nek ndongakno kebaikan nggih. Qalal malakul makalu, malaikat mau berkata bihi padanya. Amin. Diamini malaikate ning gone sirahe sampean. Amin. Terus piye nek lanjut walaka bimislin. Dan kamu mendapatkan bagian seperti yang kamu doakan. Oh, kurang penake piye? Sampeyan tau ora ndongakno wong misale kanca mbok dongakno muga-muga belajare lancar pinter tau ora? Gak tahu. Iku masalahnya gak pinter-pinter ngono lho. Coba lah sampean yo. Nek aku ustadku tak dongakno, aku ndek ustad tak dongakno ya Allah ustadku jenengan paringi lancar oleh murojaah, jenengan paling lancar oleh ngaos. Ngono mego ketika begitu apa malaikat muni amin. Walaka bimitlin, kamu juga mendapatkan seperti itu. Bayangkan. Kurang penak piye. Tahu ta ora? Mono nek urung tahu saiki ditaukno. Gak usah kandhani ustaz sampean misal bodongano gak usah kandhani. Kancane sampean dongano gak usah kandhani. Iku sing mandi ku muga iku ikhlas. Muga nek kandhani ning ngarepe pisan bodongano muga-muga lancar iku ada indikasi nanti kadang-kadang tidak ikhlas. Keluar bangga diri atau pamer atau nyamben dianggap oh apian dongano kan ngono. Ada perasaan-perasaan yang di situ biasanya mengurangi rasa keikhlasan yang di depannya. Tapi nek gak ono wonge, sampean bengi-bengi pas salat tahajud, sampean bar salat misalnya pengen berdoa, eling kancane sampean dongakno, iku ikhlas lillahi taala. Karena ikhlas lillahi taala inilah apa dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah mewakilkan malaikat di situ untuk mengaminkan dan menjamin dia, yakni berkata piye mengamin terus piye? Walaka bimitlin, kamu juga mendapatkan hal yang sama. Doaku iku nyervis lampu iku laris hitungane ya, rame hitungane ngantek tak nggo mondokno bocah telu iki ya meskipun gak luweh-luweh ya cukup ya. Meskipun gak luweh-luweh ya ana cukup. Iku apa rame lah ku nyervis apa. Lho kanca-kancaku tak servis tak dongakno. Lah aku dongakno bocah telu kan ramene kaya wong telu kan. Kan ngono hitungane kita mendoakan sehingga gak ana jenenge saingan gak ono. Mulane wong bakul-bakul ning pasar iku nek gelem ndongakno sesama niku rame bareng-bareng malahan. Ya ngono. Sing didongakno telu rame kabeh awake dhewe oleh apa? Walaka bimislin. Kurang penake piye? Mulane, sampe nek pengen pinter ya ngono, kancane dongakno pinter. Nek pengen lancar mergane kancane dongakno lancar mergawi. Asline sesama umat Islam nek gelem ngono kabeh engko jaya bareng-bareng. Mulai para sahabat Nabi di akhir-akhir mereka kan rata-rata semuanya itu enak semua. Rata-rata mereka itu kehidupannya enak dan pinter-pinter dan khusyuk-khusyuk karena didoakan terus oleh sahabatnya yang lain didoakan terus. Di samping didoakan langsung lagi ketemu biasanya langsung mendongaakan ya nek wong Arab iku anune apa iku budayane iku. Di samping itu di luar itu mereka mendoakan mang kebanyakan tanpa sepengetahuan orang lain. Nek kula pun kula praktekno, ustadku tak dongakno takon pinter. Dadi ngono ustadku pinter aku ya melu pinter kan ngono. Moga diamini malaikat ngono kudu rada cerdas ngono ben tambah ilmu. Tapi umum Pak dongane kula. Kepada Maulana wal hidayah wal Nggih. Nggih. Tapi nanti jika dikhususkan itu masuk ning nggone dikhususkan dulure langsung memang dikhususkan li akhihi. Nggih, dadi apa iku dakwatul mar'il muslimi li akhihi nggih bidharil ghaibi mustajabun nggih. Inda rasihi malakun muwakkalun nggih. Kullama da'a li akhi bi khairin qalal malakul muwakkalu amin walaka bimitlin kan ngono. Lah iku sing jadi masalah nek apa? Kullama da'a li akhihi bisarin misale nek ndongakno elek.
nek ngantek di mafhum mukhalafah, nyoro wong sing seneng nyosotno wong balik nang awake dhewe. Wong ndongakno elek wong balik nang awake dhewe. Nyoro nek di mafhum mukhalafah, Pak. Jadi setiap kali dia mendoakan saudaranya jelek, malaikat muni amin, walaka bimithlin misale ngono ayo. Nek mafhum mukhalafah, nek ana mafhum mukhalafah malah repot. Mulane wong nek senengane ndongakno elek wong biasane uripe ndongakno wong elek uripe ya elek kan ngono. Bahaya. Mulane kita doakan nggih misale tanggane sampean sing gak gelem ngenal sunah kadang malah memusuhi iku didoakan, bukannya malah kita menjauhi didoakan. Somben suatu saat nanti apa? Suatu nanti dep-dep wong kenal sunah iku akeh gak krasa ketika kita mau berbuat seperti itu. Mulane kekuatan doa itu sangat luar biasa. Mulane termasuk pemimpin sing dolim juga didoakan itu. Penting itu. Kekuatan doa itu kadang mengalahkan ucapan kita yang mendakwai itu. Dan seandainya bolak-balik tak terangno ya, seandainya orang itu mendapatkan hidayah akibat doa kita mendapatkan pahala dari amalan orang tersebut kan ngono. Ngene. Fi masailu fi ku tetep ing dalem iki bab masalah utawa pira-pira kesimpulan nggih. Al-ula utawa kang pertama taqlidu asyadidu fil musawwirin nggih. Yakni apa? Ancaman yang keras fil musawwirin terhadap para penggambar nggih, para perupa nggih, para pelukis. Iki untuk melukis dengan kreatif tangan, nggih. Kreatif tangan nggih. Bukan yang dengan kamera nih. Bukan yang dengan kamera kreatif tangan. Yakni ancamannya keras nggih. Ancamannya keras apa ancamannya kae? Ahyu ma khalaqtum kan ngono ya. Kon nguripno. Dikon nguripno. Terus dikon nguripno walhasil apa gak iso nguripno akhirnya Allah nguripno gambare iku mau kan ngono. Heeh. Setelah diuripno karo Allah dienggo nyiksa wonge sing gambar, semakin banyak gambar yang dibuat semakin banyak dia disiksa gambar-gambarnya sendiri di jahanam kan ngoten. Karena nek kreasi tangan masuk kategori kae apa asyadun nasi adzaban yaumal kiamati alladzina yudohiuna biholqillah, yakni masuk kategori yakni seberat-berat manusia azabnya di hari kiamat adalah orang yang apa menandingi ciptaan Allah. Mergo nek pakai tangan kreasi tangan menandingi ciptaan Allah. Mulane aku iku apa ya genane musim kurban juga ya. Musim kurban iku sing biasane sing apa panitia kurban itu nggawe poster ning nggone Facebook utawa ning anu ku gambar sapi tapi sapi kreatif tangan. Sapi gak asli. Iku justru malah berbahaya. Jangan sapi gak asli. Kalau memang itu dibutuhkan ya gambar sapi asli malah haluan. Karena tidak menandingi ciptaan Allah, dosanya lebih ringan. Ojo nggawe gambar ya ono sungune bener gak dikei mata tapi ada kepala. Itu kita harus hati-hati karena apa Ibnu Abbas nemune apa? As-suratu ar-ra'su, gambar itu intinya kepala. Fa idza quti ar-ra'su falaysa bisurah. Nek kepala dipotong berarti gak ada kepala, dia tidak dinamakan gambar. Meskipun inti kepala itu rai wajah, tapi itu wajah sapi ndase utuh ana sungune, terusan cuma gak dikei mata ngono ae. Iku berbahaya juga. Mendingan foto asli malahan atau nggak usah dikasih nggak apa-apa, tulisan kan bisa, orang sekarang bisa tulis. Nah itu dalam rangka hati-hati harus seperti itu. Dalam rangka hati-hati meskipun foto asli dihindari hati-hati saja. Maka foto asli itu khilaf, ulama sekarang juga khilaf. Cuma itu nanti aku mau nek dipajang garai setan gak ikut masuk. Masalahnya kan di situ. Nek dipajang garai setan gak ikut masuk. Tapi gak dikongkon niupno ruh. Bedanya di situ antarane lukisan tangan mbek foto. Akeh iku poster-poster aku disayangkan kadang orang-orang yang sudah salafi juga. Inilah nanti bahayane apa? Bahayane apa jenenge? Wong sing kenal sunah juga bahayane apa? Bahayane bermudah-mudahan suatu saat nanti ku gambare tenan. Sebagaimana orang NU yang bermudah-mudahan, yang dulunya tidak boleh juga, nanti tak bacakan. Ada bukti ini. Iki aku duwe. Aku backgroundku juga NU kok. Asli ora oleh, Mas. Enggak tak bacakan juga. Jadi orang-orang yang kenal sunnah juga sekarang ini, ketika mereka itu bermudah-mudahan nanti akhirnya hilang juga itu ilmu. Suatu saat nanti. Lihat saja nek gak ono sing negasno.
Nek kula paling sing hati-hati, tetep hati-hati, enggak boleh itu, harus kita berhati-hati nggih. Iku mergo wis masuk ning nggone wong Salafi dhewe modele ngono, kepala utuh meskipun enggak ada matanya, iku nek cara kula iku kurang hati-hati, kurang warok cara ngono. Kurang hati-hati nggih menghadapi hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo iku kreatif tangan meneh. Bukan gambar asli nggih. Nek genane tak bahas apa, Pak? Emoticon. Emoticon itu juga iku kepala tok malah anu, Mas. Itu kan sering orang-orang sunnah juga meremehkan itu. Jangan meremehkan itu, kita harus hati-hati itu. Jangan meremehkan itu emoticon itu. Mergo apa? Emoticon kok, Pak? Gambar kepala atau ana senyum. Ngono kuwi ta. Ana senyum, ana marah nggih. Itu kan kepala to nggih. Padahal dawuhe Ibnu Abbas apa mau? As-suratu ar-ra'su. Padahal itu malah kepalane tok. Ya bayangkan. Kalau kita nggak mau hati-hati, itu berbahaya, itu gak popo iki. Misalnya iki koyok mainan anak-anak, jangan koyok mainan anak-anak. Mainan anak-anak saja nggih, nek wis digawe untuk keperluan orang dewasa sudah haram, nggak boleh. Sebagaimana apa? Mainan anak-anake Ibunda Aisyah. Yakni apa? Kuda bersayap kan? Kuda bersayap kan? Mainannya anak-anak Ibunda Aisyah sing dibolehkan oleh Rasulullah Nabi Muhammad. Tapi ketika Ibunda Aisyah sudah dewasa, mainan anak-anak kuda bersayap ini digambar neng gone kordeng, disalapne kordeng, kordengnya dipajang, Rasulullah nggak mau masuk rumahnya. Nah, berarti meskipun mainan anak-anak, tapi nek wis difungsikan untuk orang dewasa, jadi tidak boleh. Kita harus tahu itu. Kuda bersayap sing neng gone kordeng sing Nabi Muhammad nggak mau masuk di dalam rumah. Ya ini neng kono wa fi riwayatin fihil khayli dawatil ajniha. Di situ gambar kuda bersayap. Iku Nabi Muhammad enggak mau masuk. Mulane nek wis meskipun mainan anak-anak nek wis difungsikan untuk orang dewasa malah tidak boleh. Ya ngono. Jarang sing ngene iki. Bukan mutlak langsung boleh terus ngono ndak. Mulane misale nek wong tuwa sing wis gawe digawe kordeng, digawe gelaran apa turu ngono iku juga berbahaya. Meskipun enek sing muni nek dihinakan itu tidak apa-apa. Dihinakan kemarin maksudnya piye, Pak? Dihinakan itu maksudnya ngene lho, bukan sengaja membuat, misalnya sengaja membuat karpet dijarak digawe gambar manusia atau gambar hewan. Oh iki nggone ning ngisor dihinakan, bukan seperti itu. Memuliakan, menjadikan barang memuliakan Mas sudah. Jarak gawe digambari kan, memuliakan. Sing dimaksud menghinakan ini gambar itu sudah ada. Nggih, sampeyan wis kadung duwe misalnya duwe kain gambar-gambar makhluk bernyawa wis kadung duwe terus diapakno. Modallah dipotong gawe blongsong bantal kan ngono. Sebagaimana yang dilakukan Ibunda Aisyah. Itu jenenge menghinakan itu seperti itu. Yakni masih dimanfaatkan ben gak mubadzir. Ngono lho. Terus jarang gawe ku wis memuliakan meskipun dienggo keset itu nek jarak gawe wis memuliakan jenenge. Jarak gawe anyar, gawe gambar anyar maksudnya. Itu termasuk memuliakan. No. Kita harus hati-hati masalah gambar itu. Meskipun aku neng grup WA aku sendiri gak kayak penganton nek emoticon gak oleh gak muni ngono, tapi secara pendapat pribadi aku emoticon itu dihindari karena itu bisa masuk pendapatnya Ibnu Abbas ya, ini kepala tadi. Nek ngono terus piye engko akhirnya bermudah-mudahan tadi akhirnya engko ning kene tawacana dhewe. Masalah orang-orang NU yang bermudah-mudahan akhirnya hilang sekarang. Akhirnya semuanya pakai gambar padahal dari awal tidak. Ya mergo angger sithik-sithik ngendo hadis didono hadise didarani Wahabi ku saiki tak gawakno kitabe dekne dhewe. Iku mergo Wahabi ku wadanan, diwadani kan itu aneh. Gak boleh seperti itu. Kita itu gak Wahabi, gak apa sing penting apa ana dalile sing penting ana syariate, ana kitabe kan ngono harusnya kan. Jak bantahane gak ngono. Gak wadan-wadanan ngono kan ngono. Kan. Jadi bahaya nggih, ya ini ancaman yang keras ya, ini dikongkon Ibnu Ruh. Atsaniyatu tekan nomor 2, atan bihu nggih, peringatan alal illati nggih, atas alasan. Wa huwa Oh iki gak wa huwa ya. Wahia mesti ini. Wahia utawi ilat iku tarkul adabi ma Allah nggih. Wahia iku gak wa huwa. Maka balikane ngene ilat nggih. Ilat. Mu'annas nggih. Wahia utawi ilat alasan iku tarkul adabi nggih.
meninggalkan adab ma'allahi bersama Allah Subhanahu wa taala, yakni tidak beradab terhadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi wong sing gambar termasuk tidak beradab kepada Allah Subhanahu wa taala, menandingi Allah Subhanahu wa taala nggih. Liqalihi krana dawe Allah Subhanahu wa taala ning gone hadis qudsi nggih, wa man adlamu mimman dzaba yakhluqu ka khalqi nggih. Wa man utai sapane wong iku adlamu luweh dolim nggih. Mimman timbang samping wong dzaba kang nggih, karep sapa man yakhluqu ing yen to nyiptakno sapa man ka khalqi kaya ciptaan ingsun. Dadi siapakah yang paling dolim nggih? Di antara orang yang menciptakan seperti ciptaanku, yakni ciptaan makhluk bernyawa itu termasuk wong sing paling dolim. Padahal paling dolim itu masuk kategori apa, Pak? Syirik ya. Heeh. Iya. Jadi kedoliman terbesar itu sih syirik. Mulane wong gambar makhluk bernyawa itu iso masuk tok kategori nanti kesyirikan karena apa? Perantara menuju kesyirikan, menandingi Allah, dia yang menggambar sendiri menandingi Allah dan gambarnya tadi menjadi perantara menuju kesyirikan. Itu dosanya gede. Asali satu tai kang nomor 3 atan biu peringatan ala kudratihi ing atase kuasane Allah. Wa ajzihim lan apese man, yakni apese man menungso nggih. Liqaulihi krana dawuh Allah Subhanahu wa taala ing dalam hadis qudsi fal yahluqu dzarratan aw sya'iron. Fal yahluqu mongko nyiptakno sapa sira kabeh dzarratan ing biji atom nggih. Aw sya'iron utawa syair biji gandum, yakni nyiptakno makhluk kecil sing tidak bernyawa. Itu ae tidak bisa ya apa meneh nyiptakno sing bernyawa. Malah gak iso, yakni apes kita iku nggih. Lemah. Ar-rabi'atu kang nomor 4 nggih, at-tasrihu nggih. Penegasan bianam kelawan sak temene para penggambar iku asyadun nasi luweh banget bakete manusa apane adaban siksane. Asyadun nas sangat nggih, lebih keras siksanya nggih. Bahaya iku nek gambar meneh sing didol-dol sing tak ndol didol kan ana ya aplikasi adol gambar kan. Malah ana sing sugih perkara adol gambar iku. Gambare tak delok iku gambare iku ana wong sirahe 4, 5, 6. Ana sing gulune duwe, sampeyan duripnya nyiksa sing gawe iku terus piye. Kan ngono. Heeh. Tak deloki gambare malah sing gambar sing ngeri-ngeri ngono iku, Pak. Gambar sing ngeri-ngeri, Pak, sing tak delok iku tak delok ternyata sing didol. Heeh. Kayak kartun tapi Heeh. Sing didelok sing didol-dol iku. Wah. songo ki Mbak gambar foto sing luwih marak saiki wali songo. Nek iku lukisan ya. Nek gak lukisan. Wis ora asli. Heeh. Berkah ning. Zaman nggih biyen urung difoto, Pak. Iya. Iku wis lukisan. Berkah ning gambar. Lah iku masalahe ngene, masalahe. Ya, masalahe ngene. Ana sing berpendapat ngene. Mula padha majang gambare kiai, padha majang gambare ulama. Iku mergo apa? Mergo ngene. Dadi dhek ngiyasno sesuatu kias sing sebenarnya gak sampai ya. Mereka mengatakan ngene. Setan iku takut ketika melihat bayangan Umar. Ngono. Roh bayangane tok setan wedi. Mulane Umar liwat setan nyingkrah dhisik. Yani roh bayangane mesti roh bayangane berarti ana Umar kan ngono maksudnya. Iku enggak bayangane Umare wedi. Dhek terus dikiasno. Nek bayangane ulama apa berarti fotone ulama iku ya bayangan. Bayangane ulama setan iku ya wedi. Ya ngono dekne. Hasil kias nang berarti sing dimanfaatno. Ya kias tapi kias gak nyambung to. Setan wedi bayangane Umar iku, yakni ketika Umar itu ada. Jadi roh klebatane Umar lewat tok iki langsung wis ndelik dhisik saurunge ketemu Umar, ngono maksude. Saumpama saiki ulama Allah utawa kiai nek memange dekat dengan Allah kelasé wali, seandainya dia keluar nggih baca bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah, setan iki wis menghindar saurunge ketemu wonge. Sama seperti itu.
Sampean lah misalnya qomah bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah, setan langsung menghindar. Gak wani bertemu iku sing bener. Ora kok bayangane terus fotone dicentelno oh iki nek fotone ulama, setan gak wani mlebu malah ngono. Lah nek memange ngono mestine sahabat-sahabat Nabi ki pian memahami yo ngono ta mesine. Kenyataane mboten ya ngono. Kenyataane mboten ngono. Jadi mereka itu apa? Kayak Mbak ketika keluar rumah piye kae. Jadi apa iku man qala yakni idza kharaja min baitihi bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah nggih. Yuqalu lahu hudita wa kufita wa kita wa tanaha anhus syaitan nggih. Ya, hudita wa kufita, hudita diberi hidayah, wa kufita dicukupi nggih. Hudita wa kufita wa kita dijaga wa tanaha anhus syaitan. Setan lari darinya. Iki nek pengen kaya Umar. Sampean bismillah tawakkaltu 'alallah wis kaya Umar, setan mirip. Tapi syaratnya sampean wis bismillah tawakkaltu 'alallah ya sampean niku mendekat Allah. Aja kok sampean muni bismillah tawakkaltu 'alallah budal pacaran ya beda. Gak mandi oleh bismillah tawakkaltu. Mergo apa? Ketika kita itu berlindung kepada Allah, bertawakal kepada Allah, ya kita mendekat kepada Allah ngono. Engko rak kaya Umar. Ya setan ngadoh nyingkreh. Lah iya kaya budal mergawe, pokoke metu kok omah. Nggih. Dadi ning kono man qala yakni apa iku kharaja min baitihi ngono ning hadise. Keluar dari rumah. Pokoke sampean keluar dari rumah mau kemana saja, penting keluar rumah. Bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah. Iku wis dijaga karo Allah nggih, dicukupi karo Allah nggih. Terus apa neh? Setan menghindar lari darinya. Mulane aku anggar metu ya, aku kan perengganku ngarit ya nek. Kok pasar budal ngarit aku budalnya bismillah tawakkaltu ora roh paraku ning ndilang kok mesti nemok rambanan. kan jare Allah ning janjine nek bismillah tawakkaltu apa dicukupi kan mesti buku butuhane tem gak usah budal mergawe yang ngono mesti kok oleh hasil ngono lho. Mesti sesuai mesti sesuai kapasitas masing-masing. Anggere wis bismillah tawakkaltu mantep ae wis budal ya. Kadang aku ora tujuane pokoke sepeda mlaku moro-moro ana wong motor wit pelem misale lho wis oleh ta terus mulai kan ngono. Ngono lho, ora usah dipikir teman-teman wis isone wong. Genah ya. Genah to. Nate jong. Nate mboten angsal. Napa? Nate mboten angsal. Gak tahu. Dia pas medal rambanan ya. Gak tahu. Boleh kok. Ngetok itu alas itu. Lho sampean nek budal mergawe ya ngono angger bismillah tawakkaltu ning kono kan dijanji Allah apa? Dicukupi kan? Ya, hudita wa kufita diberi hidayah. Ya umpamane alasnya gak ngarah tersesat kan ngono. Hudita iku maknane lahir batin. Yani diberi hidayah itu sampean misalnya mlebu alas bisa jadi gak tersesat. Sing kedua sampean ketemu wong ahli bid'ah misalnya wong sing duwe subhat sampean gak kena subhat mergo dipeki hidayah karo Allah Subhanahu wa taala kan ngono. Iku luar biasa iku sampean aja lali nek metu bismillah tawakal. Kalau mergo gak tersesat dari sisi zahir maupun batin. Ya enak to. Hudita waku kita dicukupi lho, sampean dicukupi. Ki ape mergawe mesti oleh jatahe engko ya kan ngono. Udah ngono. Mergo dicukupi karo Allah Subhanahu wa taala ya. Ambek sik dijaga karo Allah Subhanahu wa taala. Terus kemudian setan menghindar dari kita. Oh, enak tenan kuwi asline. Doane ringan, gak usah leren ngamal-amalan terus nganggo ana brukuane, terus nganggo ana sembiliane ben slamet. Oh, gak nganggo ngono wis cukup ngono. Nek sampean pengen sedekah tatfaul bala ya gampang, sampean mbeleh-mbeleh terus kancane diceluk dijak mangan-mangan wis dadi sedekah tatfaul bala kan ngono. Toro ngenteri tanggane beras 5 kilonan kuwi malah mato. 5 kilonan saiki kan usum didol kemasan 5 kilonan lho. Sampean tuku beras pokoknya tanggane 5 kilo wis tatfaul bala kan. Ketika keluar jangan lupa bismillah tawakkaltu 'alallah. Iku wis luar biasa, setan wis rangarang wong urung pedhok wis menghindar kok ngalahno piye. Ngono lho. Nah, asline ketika kita wis mendekat Allah dengan syariat-syariat yang diajar Nabi Muhammad SAW iku kita iku wis gak kalah ambekan setan asline ngono. Dene ana kalah ambek setan mungkin lali, kadang kalah karo nafsu ngono. Lali kalah karo nafsu. Mesti sampean berdoa, njuk perlindungan Allah nek sampean ning kono di dalam setelah berdoa langsung berbuat maksiat itu beda karena ketika kita minta perlindungan Allah kita harus mendekat kepada Allah.
Kita berlindung dari setan, kita mendekat Allah, menjauh dari setan. Wong sampean berlindung dari setan, kok terusan merek ning gone setan, yo kleru. Berlindunge iku yo bohong kan ngono. Mosok ke digudak rampok kan apa mblayu budal ning kantor polisi sampean malah merek ning rampoke kan yo kleru kan ngono. Sampean wis berlindung kok ngene setan, sampean malah budale pacaran yo wis kasil. Budale berbuat maksiat ndak. Jadi keluar yang dimaksud di sini juga tidak keluar dalam rangka berbuat maksiat itu pasti dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi dalam rangka maksiat beda. Ya, beda ya. Keluar untuk maksiat kok, Pak. Beda. Keluar kok maksiat itu cara adoh wae gak oleh dikosor kok salat kok. Gak oleh jamak kosor gak oleh kok. Gak untuk keringanan kosor. Jadi ya belajar jadi wong soleh wae penak. Wong soleh iku penak. Dadi urip sempit ya penak wae, urip apa lapang ya penak. Mergo nek lapang dhewe bersyukur, nek sempit ya bersabar kan. Arabiatu nomor 4 iku atasrihu nggih. Penegasan bi annahum kelan sak temene wis ya. Oh. Penggambar iku asadun nasi adaban nggih. Ya ini paling keras adabnya ya. Al-khamisatu nomor 5 anallaha satmana Allah iku yakhluqu nggih. Nyiptakno sinten Allah. Bi adadi kulli suratin nggih. Kelawan nggih saben-saben nggih. Kelawan itungane saben-saben gambar nggih. Nafsan ing jiwa. Jadi setiap gambar yang digawe memang diciptakno karo Allah jiwa guys. Dikei roh. Yu adzabu nggih. Den azab biha nggih. Kelawan gambar sing dikei roh mau sapa al musawwiru wong sing gambar nggih. Fi jahannam ing dalem neraka jahanam. Dhek diadab ning neraka jahanam. Nganggo gambare iku mau. Apa gak nyoro to piye? Gambar wong sing gambar tong pemahat gawe patung apa jenenge ngono? Monumen apa ngono? Napa Pak sing napa sing misale ana patung ning gone gapura ngono apa jenenge? Monumen. Ora roh arane aku. Bahasa. Tugu apa monumen? Monumen. Bisa patung bisa. Heeh, biasane kan monumen ngono kan ana kadang patung nggawa pedang. Iki sumpene diuripno. Patung. Ayo ngene diuripno ya. Heeh, sing gawe-gawe iku. Saking tren malah sapi apa-apa ngono ngene. SH ngono. Gambar sapi ngono. Apa gambar. Lah kaya ning gone amali apa tempat ibadah ning klenteng ibadah apa ngopo Konghucu to apa ngono. Lah iku kaya ana kewan-kewane macam-macam kan. Iku mereka meyakini ning kono kan dinggoni dewa-dewa kan. Ya nek cara wong Islam ya gak dewa-dewa, iku ya jin-jin kuwi lho. Mulane dinggoni jin kuwi. Mulane wong Islam aja kaya termasuk nek ndek kursi-kursi sing ana gambare macan kuwi wis aja. Iku juga sama iku. Bahaya iku. Kursi gambare macan. Iku kan regane wis luarang. Iya tanggaku dong gawe. Heeh. Aja iku. Berbahaya iku. Nah, somben nek diuripno cakari macan. Cakari macan. Bahaya. Bon. Asa di satu taikang nomor 6 annahu sak temene pelukis iku yukallafu den bebani sapa pelukis mau ayang fuho ing yen to nggih. Niupno sapa pelukis mau fiha ing dalem gambare arroha ing roh. Dhek dikei beban niupno roh nggih. Iku pun wis tersiksa. Asabiatu sebagaimana di hadis kemarin nggih. Asabiatu kan nomor itu al amru nggih, perintah bitom siha kelawan ngapus gambar idza wujidat nalikane ana apa gambar. Lan nalikane den temoni apa gambar. Jadi ketika gambar itu sampean menemukan gambar ana perintah dikongkon menghapus.
Sebagaimana hadis ning gone Sayyidina Ali nggih. Ya ini kayak Allah tada suratan illa Thomas tuha. Illa Thomas taha nggih. Wala kuburan musyrifan illa sawai taha. Jadi kuburan sing didurno dikongkon ngeratakno iki tugase pemerintah sebenarnya. Tugasnya pemerintah sebenarnya ono kuburan dikon ngeratakno. Gak perintah tok nek sampean gak apa-apa misale wong tuane sampean kuburane diunukno. Nah, asal wis padha kenal sunahe kabeh sak dulure ratakno gak apa-apa. Diratakno. Dan hukum iku wis ana termasuk ning ngene. Mon, iki tak bacakan masalah gambar nggih ben mereka-mereka sing nuduh angger membahas sing kira-kira keras sesuai hadis iki didarani Wahabi. Tak wacakno ben gak didarani. Apa-apa sithik kok Wahabi wadanan tok. Tak wacakno sik iki. Kok penting iki. Jadi ulama-ulama dahulu nggih tak tengeri mang halaman piro? Halaman 14. Nggih. Jadi di halaman 14 nggih. Di halaman 14 ini penting iki. 14 masalah ke-16 ya. Ya, ini keputusan Muktamar Nahdlatul Ulama ke-1. Nah, nek pertama iki Main ya. Tanjan barang-barang. Iki perlu dirungokno. Jadi keputusan Muktamar Nahdlatul Ulama ke-1 di Surabaya pada tanggal 13 Rabiul Tsani 1345 Hijriah bertepatan dengan 21 Oktober 1926 Masehi. Musuhi ya. Nah, orang-orang dahulu sudah mengenal hal-hal yang seperti ini sebenarnya. Ya, jadi, mohon ya. Tak bacakan masalah gambar ya. Jadi halaman 14 ya. Muktamar ke-1 masalah ke-16 ya, menggambar binatang dengan bentuk jisim yang sempurna. Ya. Pertanyaan, bolehkah membuat gambar binatang dengan berbentuk jisim yang sempurna? Dan bagaimanakah hukumnya permainan anak-anak atau boneka kan ngono. Wis ono kan masalah iki biyen. Ini saiki diungkap, awak dhewe didarani Wahabi. Ngono. Mon. Jawab nggih, membuat gambar binatang dengan berbentuk jisim yang sempurna hukumnya tidak boleh. Dalam kurung haram. Haram ya. Iki keputusan resmi loh ya, keputusan resmi nggih. Oh gak perurang, keputusan resmi Basul Masail. Karena menyerupai berhala, alasannya menyerupai berhala, tepat atau wisan nggih? Kan menyerupai berhala, tepat kan wisan alasannya. Karena menyerupai berhala nggih. Sebagaimana haramnya gambar yaitu apa? Tasabuh, menyerupai. Loh, sama toh sebenarnya. Adapun permainan anak-anak boneka hukumnya boleh. Lho wis cocok toh memang ono rukhsah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iki wis bener ngono lho. Lah nek didakwahno kok di wadani kan ngono. Tapi kan akhirnya kok ketiga, keempat, kelima kan enggak aneh, Pak. Terus dihapus. Enggak, ada terus. Masih ada nanti. Mboten. Mboten dihapus. Ini tidak pernah dihapus, Pak. Tidak pernah dihapus. Dalilan apa? Iku engko sik iki bahas gambar dhisik. Kan padha. Sing pertama oleh akhir kan terus ora ono terangane akhir kan oleh. Mboten oleh ngoten, Pak. Memang sudah tidak dibahas, tapi tidak dihapus ngoten nggih. Tidak dibahas saja, tapi tidak dihapus ngoten nggih. Nggih, lah nggih. Lho nek tidak dibahas yo encen gak ada pertanyaan, Pak, masalahe. Dia bahas kan ketika ada pertanyaan. Nanti dibahas 2 kali neh sikan iki karena ada pertanyaan. Jadi iki sing putusan pertama iki ya ning nggone 16 iki ya ning nggone pasal 16 iki mang ya. Ya dadi hukume dadine haram iki. Dalile yakni ning nggone kitab I'anatut Thalibin bab al-walimah. Oh, mantap toh. Nah, di antara nggih artine mawon nggih.
Di antara yang tidak diperbolehkan adalah gambar-gambar binatang yang lengkap dalam bentuk yang memungkinkannya bisa hidup walaupun tidak ada padanannya dalam realitas seperti kuda bersayap, burung berwajah manusia di atas atap, dinding, tirai yang digantung untuk dekorasi, busana yang dikenakan atau bantal. Karena semuanya menyerupai berhala yang diharamkan. Namun boleh menggambar mainan anak-anak putri karena Aisyah pernah bermain boneka di hadapan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Loh, wis lurus toh. Nah, ini putusan yang pertama. Ada lagi tak tengeri. Iki rong bahas foto iki. Enek nggo bahas foto, mergo ada muktamar lagi, ada yang menanyakan tentang foto kan ngoten iki. Bon. Halaman 195. Masalah gambar ini nggih sing tadi muktamar pertama dibahas lagi muktamar ke 13. Muktamar ke-13 dibahas lagi. Jadi pertama sampai ke-13 baru ono pertanyaan meneh tentang gambar nih. Jadi keputusan muktamar nggih. Nahdlatul Ulama ke-13 di Menes ya apa? Menes Banten pada tanggal 13 Rabiul Tsani ning Banten nggih. 1357 Hijriah bertepatan dengan 12 Juli 1938 Masehi. Oh, iso suwi aku rong lahir. Wis dibahas wis geger gamane ya, wis geger. Aku rong lahir wis geger iki. Nah. Di halaman 214 nggih, menggambar binatang, judulnya menggambar binatang dengan sempurna anggotanya. Soal nggih, pertanyaan nggih. Bagaimana hukum menggambar hewan yang sempurna anggotanya dengan potret? Loh, iki wis dhewe bahas potret. Pembahasannya akeh asline kan. Bahas potret. Apakah haram atau tidak? Nek potret nek menurut kula sesuai penelitian kula niku ada khilaf, ada perbedaan di kalangan para ulama. Karena menggambar haram atau tidak, karena menggambar demikian itu hanya mengambil bayangan, ataukah ada selisih pendapat di antara ulama yang terhitung menurut ahli fikih. Kalau dikatakan boleh, apakah hanya menggambarnya saja atau juga memindahkan gambar dari film ke kertas mengharap keterangan, mudah-mudahan Allah memberi pahala? Jawab, bahwasanya menggambar hewan atau hayawan yang sempurna anggotanya dengan potret, begitu memindahkan gambar dari film ke kertas itu hukumnya haram dengan tidak terdapat khilaf yang terhitung. Malah ngono. Gak diarani khilaf jadi haram. Iya. Piye jalan. Padahal kita sendiri setelah dikaji ada khilaf masalah foto nggih. Iki ning kene ngono. Cuma dilanjutno nggih. Haram dengan tidak terdapat khilaf yang terhitung, demikianlah putusan muktamar ke-13, tetapi konferensi besar sebagai pengganti muktamar ke-22 membicarakan putusan tersebut secara mendalam, maka bisa mendapatkan khilaf yang terhitung oleh ulama fikih yang mengatakan bolehnya menggambar hewan dengan potret sebagaimana tersebut dalam majalah Nurul Islam jilid ke-10 nggih. Nurul Islam ke-10 jilid pertama ngoten. Jadi akhirnya ning gone konferensi muktamar ke-22 mengatakan boleh pakai potret itu ada khilaf. Ada yang mengatakan boleh, ada yang mengatakan tidak boleh. Nah iki sing kita tahu. Gemang sing pisanan malah tak terhitung, gak ono khilaf jare. Mohon. Keterangan dari majalah Nahdlatul Islahiyah halaman 264 juga memindahkan gambar dari film ke kertas mengharap keterangan, mudah-mudahan Allah memberi pahala. Iki diterangno meneh ning gone kitab apa? Ning gone majalah An-Nahdiyah Al-Islahiyah nggih. Halaman 264. Ketetapan yang menyeluruh adalah bahwa pengambilan gambar dengan tustel atau fotografi hukumnya sama persis seperti menggambar dengan tangan. Oh, keras toh? Padahal tidak sama. Iku bayangan yakni asli. Ambekan kreasi tangan itu beda, ini malah disamakan. Kurang hebat ya piye. Gitu.
Lho justru malah iki engko nek sing nuduh Wahabi iki malah sing Wahabi malah dadine. Iki dhek Wahabi dhewe. Akhire nek cara Capondo nek muni man qala ya fa'ala, wong sing ngomong ya iku sing nglakoni. Kan ngono. Man qala ya fa'ala, sing ngomong sing nglakoni, asline dhek yo mengakui kuwi tapi cuma hilang karena tidak siarkan. Ilmune iku hilang, tertutupi dengan kemodernan karena apa? Tidak siarkan. Harusnya kan diusung disiarkan. Seandainya disiarkan luar biasa. Wong ben hati-hati terus. Mergo tandha kaya apa? Cilikanku iku kiai iku, cilikanku nggih, termasuk apa iku kiai ku langgar nek cerita-cerita zaman cilikanku iku kiai gak wani putu. Majang putune kalender gak wani. Zaman cilikanku. Aku rada gedhe wani tapi nek setengah badan. Kan ngono. Terus saiki wis komplit. Kan ngono, Karena apa? Karena apa mang lho apa? Bermudah-mudahan akhirnya hilang. Fatwa yang seperti ini hilang karena bermudah-mudahan. Jadi neng kene apa? Ketetapan yang menyeluruh adalah bahwa pengambilan gambar dengan tustel atau fotografi hukumnya sama persis seperti menggambar dengan tangan. Maka haram bagi setiap mukmin mempergunakan tustel untuk mengambil gambar dan haram pula mengusahakannya kepada orang lain untuk mengambil gambar. Ngongkon wong ya ora oleh ya. Karena dengan demikian berarti ia telah membantu atas pekerjaan yang sangat diharamkan. Disebutkan pula sebagai peringatan semoga Anda memahami bahwa pembicaraan dalam masalah gambar ini ada 2 tahap. Yang pertama perihal pengambilan gambar itu sendiri dan yang diharamkan secara ijma tanpa rincian apapun. Ngono dhek ngarani ijma gak ono rinciane Pak malah. Sebagaimana Anda ketahui dari keterangan yang lalu bahwa pengambilan gambar dengan tustel itu sama persis dengan menggambar atau melukis dengan tangan. Keduanya tidak ada perbedaan sama sekali. Kurang mantep piye? Iki sik zaman Ki Haji Hasyim Asy'ari sing kono mang sing pertama mau. Nek sing iki tahun piro iki mbok iki? Bon. Golek aneh ya. Terus kemudian dilanjutkan masalah gambar itu masih ada pertanyaan lagi nggih. Ada pertanyaan lagi pada muktamar ke-14. Yakni di Magelang pada tanggal 14 Jumadil Ula. Iku tokoh-tokoh ngumpul kabeh ngono lho maksudnya. Mutusno. Wis gegere ra kaprah ngono. Musyawarah ngono wis gegere ra kaprah ngantek kaya tukaran ngono kadang-kadang perkara saking mempertahankan pendapat ngantek dadi keputusan. Pada tanggal yakni di Magelang pada tanggal 14 Jumadil Ula 1358 Hijriah bertepatan dengan 1 Juli 1939. Aku isih rong lahir. Aku isih rong lahir. Bon. Iki pertanyaan ngene di halaman 222 nggih. Menyimpan gambar yang diambil dengan potret lain dengan menggambar binatang dengan potret. Pertanyaan, apakah boleh mengambil dalil dengan keterangan dalam kitab Tarsihul Mustafidin yang artinya dan boleh menyimpan gambar yang diambil dengan potret untuk diperbolehkan menggambar hewan yang sempurna anggotanya dengan potret? Dan apakah termasuk menggambar pula orang yang mengecap stempel yang mewujudkan gambar hewan dan atau menempel papan yang terpisah-pisah kemudian merupakan gambar hewan atau tidak? Pertanyaan ini dari Gresik. Lah nek aku gong paham kitab iki rong tau roh kitab ya. Aku roh-roh yang maca ning kene iki. Iki kitab sing jelas kitab ulama mutakhirin mergo wis bahas foto ya. Mergo kitab-kitab ulama dhisik gak ngarah, mergo gak ono. Jawabannya tidak dapat untuk dalil. Karena yang diterangkan dalam kitab tersebut ialah menyimpan bukan menggambar. Menyimpan bukan menggambar. Nek menggambar tetap haram, nek nyimpen beda hukumnya kan ngono. Tetap dosane beda lah, wong sing nyimpen wong sing gambar tetap beda kan. Tentang hukumnya menggambar dengan potret supaya melihat putusan muktamar ke-8 masalah nomor 236 serta peninjauannya dalam konferensi besar. Adapun ngecapkan stempel gambar hewan dan menempelkan papan hingga merupakan gambar hewan itu termasuk hukumnya menggambar hewan, yakni mewujudkan gambar. Tetap dihukumi haram.
Jadi keterangan meneh dari kitab Al-Jawabus Syafi ambek Qomus Marbawi nggih. Dalam Al-Jawabus Syafi disebutkan menggambar atau melukis itu adalah mewujudkan lukisan. Yakni bahwa si pelukis mewujudkan lukisan binatang dengan pekerjaan dan karyanya. Dalam kamus Al-Marbawi disebutkan melukis secara etimologi dan terminologi adalah mewujudkan tulisan dan menjadikannya. Yang penting dia mewujudkan gambar dengan cara apapun maksudnya. Mbuh dengan mau stempel kan mewujudkan gambar maksudnya. Stempel haram nek gambare makhluk bernyawa. Wis dibahas detail ya ning kene. Terus dinukil juga iki masih dinukil keputusan Muktamar ke-8 mau yakni ketetapan yang menyeluruh adalah bahwa pengambilan gambar dengan tustel fotografi hukumnya sama persis seperti menggambar dengan tangan. Maka haram bagi setiap mukmin untuk mempergunakan tustel untuk mengambil gambar dan haram pula mengusahakannya kepada orang lain untuk mengambil gambar. Karena dengan demikian berarti ia telah membantu atas pekerjaan yang sangat diharamkan. Disebutkan pula sebagai peringatan semoga Anda memahami bahwa pembicaraan dalam masalah gambar ini ada 2 tahap. Yang pertama perihal mengambil gambar dan itu sendiri yang diharamkan secara ijma tanpa rincian apapun. Sebagaimana Anda ketahui dari keterangan yang lalu bahwa pengambilan gambar dengan tustel itu sama persis dengan menggambar atau melukis dengan tangan, keduanya tidak ada perbedaan sama sekali. Habis sampai di sini wis muktamar berikutnya wis gak ono pertanyaan. Berarti kan wis fik ya. Bahwa kita itu mendakwahkan gambar itu sebenarnya tidak langsung diwadani ngono lho. Karena ulama-ulama mereka sendiri, ulama kita sendiri sejak zaman dahulu memang sudah membahas itu. Wis membahas. Nek masalah apa mau? Masalah iki ya ono. Banyak sekali masalah ini suatu saat nanti insya Allah arep tak pelajari terusan digawe mukadimah lah mungkin kan lumayan. Jadi karena kita itu nek iso iku kita itu berdakwah, kita itu adu argumentasi itu dengan ilmu. Jadi ora dengan jengkeran sakarepe dhewe ilmu. Nek dengan ilmu kita itu bisa sebenarnya bisa ada titik-titik kesamaan sebenarnya dalam hal pemahaman seperti itu, sehingga seandainya ada perbedaan enggak langsung menuduh bahwa ini sesat, ini Wahabi, enggak harus seperti itu. Harus kita itu saling toleransi dalam hal yang seperti ini. Kok niki tak tambahi saiki nggih. Babu majah fi kahtatil halifi nggih. Bab tentang banyak bersumpah gitu. Hukumnya piye banyak bersumpah itu. Wa qaulillahi ta'ala lan firman Allah taala wafadu aimanakum wafadu lan ngrekso sapa sira kabeh aimanakum ing sumpahe sira kabeh, yakni Allah memerintah kita itu menjaga sumpah, aja gampang-gampang sumpah. Heeh, aja gampang-gampang sumpah. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Dene bathe sang Abu Hurairah, ya Abu Hurairah saking banyaknya meriwayatkan hadis. Kenapa Pak Genane? Kenapa Abu Hurairah kok bisa meriwayatkan banyak hadis? Karena Rasulullah selalu bermulazamah bersama Nabi selama 3 tahun. Abu Hurairah. Sahabat-sahabat liyane sing wis masuk Islam wis lama, iku kalah karo Abu Hurairah dalam meriwayatkan hadis. Ya, karena Abu Hurairah selalu ngintil Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang pertama, yang kedua Abu Hurairah didoakan Nabi supaya hafalannya bagus, sehingga ketika mendengar Nabi bersabda langsung dihafalkan atau langsung hafal, sehingga dia nanti bisa menyampaikan. Ya. Itu termasuk ada orang-orang yang janggal terhadap Abu Hurairah, meragukan Abu Hurairah karena masuk Islam kenal bersama Rasulullah 3 tahun kok luwih akeh ngriwayatno hadis timbang karo sahabat liyane iki, aneh kan, ono sing ngono, ono sing menjanggalkan beliau. Tapi ternyata beliau menjawab sendiri sebelum beliau meninggal, beliau mengatakan nggih, aku itu mendapatkan hadis yang banyak itu dikarenakan dadi saurunge wong janggal Abu Hurairah wis membantah dulu. Jadi wis mengutarakan dulu nggih. Mundak wong janggal wis antisipasi dulu bahwa aku mendapatkannya karena selalu mengikuti Rasulullah SAW selama 3 tahun tersebut, dan aku didoakan oleh Rasulullah agar hafalanku bagus. Nah, jadi kita agak boleh ragu ya Abu Hurairah. Jadi kalau ngendika Sayyidina Abu Hurairah sampai itu Rasulullah SAW yaqul nggih. Al halifu utai sumpah iku manfaqatun nggih. Melariskan apa sumpah mau
lisil ati maring dagangan. Dadi sumpah nggarai dagangan laris, Pak. Wong nek pasar kadang sumpah kula aku sakmene akhire gelem nuku wong. Nggih to? Gelem nuku, ora dikon sumpah wis lagi dinyang sumpah cakulaanku sakmene nek sakmono ora oleh bathi ya dipayu dituku. Ya mulane iya sabdane Nabi wis bener iki. Dadi sumpah iku melariskan dagangan. Cumae ana lanjutane mamhaqatun lho. Mengurangi atau menghilangkan berkah lil kasbi maring usaha. Nek meskipun dagangan laris tapi gak berkah nek sampean nglarisno nek nganggo sumpah. Nek dinyang wong nek gak oleh ya wis, gak oleh aku kurang bathi nek sakmono, ngono paling gak ngono ae. Iya kurang bathi nek sakmono. Kulaan kowe ora oleh sakmono. Sumpah lho kulaanku sakmene lho. Enek sumpahe terusan. Ya laris bener tapi karo Rasulullah dikatakan apa? Mamhaqatun apa? Hilang berkah. Nggih. Menghilangkan berkah atau mengurangi berkah dagangan hasil usaha nem iki lho. Usaha apa wae iku gak harus dagangan ya. Usaha nem ku nek kowe berhasile perkara sering sumpah nggih. Dagangan apa wae. Iku gak berkah. Ini termasuk penting masalah dagangan ya. Jadi penting jadi kita itu jangan sampai kita itu sering melihat kok. Kulo kayak sobone kan di pasar ya. Jadi sering ngerti wong sumpah ngono sering ngerti sampai sekarang masih ada. Nah, masih ada ya. Sering ngerti. Jadi kulo sering ngerti macam-macam nih pasar ku. Mergo kulo mendino teng pasar kan. Tiap pagi teng pasar. Jadi orang-orang seperti itu masih banyak ya. Jadi kita jangan sampai seperti mereka ya. Nek kula sadian biasanya tak rego pas wis sakmono kuwi wis aku mek bathiku wis sakmono kuwi wis tak dol sakmono wis. Dadi wong sing tuku wis terkenal nek aku adole pas. Dadi gak tawa. Mergo nek tawa iku aku mari mek nyervis dadi nek tawa iku kok ya kesuwen bareng ya pas sakmene wis pokoke gelem sakmono wis gak gelem nggih empun. Mergo cara bathi wis tak pasno. Ya biasane ngono aku. Tapi kadang-kadang nek wonge gelem kok ketoke aku welas ya kadang-kadang mesti wis gelem lah tak susuki ngono kadang-kadang. Nek wonge wis nurutan gampangan kadang-kadang aku ya sakake. Won ya. Won sakmenten mawon nggih iki mokor sing penting tok niki nggih. Cuma nanti juga hati-hati berikutnya sebenarnya juga penting gitu. Ketika kita jual beli itu jangan sampai kita bersumpah atau kita mengatakan apa kulaanku iku sakmene ora usah ora penting. Nah, penting sik kula anem pira wae nek kula tuku ngene wong ora anem pira wae sing penting aku seneng tak tuku nek aku tuku ngono. Gak masalah, sing penting seneng. Bathi akeh gak apa-apa sebenarnya bathi akeh gak apa-apa saiki gak apa terserah wong. Sing penting jual beline iku ana akate sah nggih. Akate sah nggih. Wallahu taala alam ya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.